on Anto start ja tundub, et Kairi on juhtimas, Kalina teisel kohal. Kolmanda võite nimi on mulle väga saladiseks, aga kohe saab antud kirja nägi. Ja mina ma kohtusin, et kolme aega on keeruline võtta. Ja mille küsimus? Nii, ja kui me saame esimese tulema teada, ja oleks Kairi võitis 16.69. 16.69. Kairi võiti. Mikrofoni ei tegi. Kairi kütt 16.68 vist oli aeg. Eelmise aasta tulemusel jäi ta küll alla, milleks on 16.25. Võta kergem. Aga ega see aastad vennad pole, vaid on pigem ikkagi ühed. Ja järjest paremini, raskem on ennast vormis hoida ja seda omast käes, mida aasta edasi, seda keerulisem on ennast vormis hoida. Vaatame, kas teine jooks on ka valmis, kuulitõukajad, meesveteranid, mehed ja naised on ka juba kohal. Nii et teine jooks on läinud eelmise aasta. Võitja Helen Rajas on seda juhtimas, aga kas ka tulemus on parem? Tobi, Tobi, tule, tule, tule! Annan mõne hetke pärast info. Teine oli enäve. Oli küll enäve, jah, teine. Mis aeg oli? 14.10. Kuule, kas kõik kolm seda paneme?